Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ricardo nga iti agdama kat adda ijay New York. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Lovely Rose iti Hong Kong, ni Philip Juan iti Quezon City, ni Jennifer Pajos. Kastamat a happy birthday ita March 24 kani Carla Kalika Austria from Mama Let and Mama Ellie. Tigayam ko ani Joyce Maborang Kurpus iti Hong Kong kan parents ko di Tatabok Kalinga da Mama Liway kan Papa Francis Agurin from Marilo Odluz. Delia kan Villaluz family ni tatang ko kan ti pamilyak di ta Sumagol Santa Maria Ilocos Sur from Luz C. Belated happy birthday kan ni manong ko Joel Padron idi March 20 kan tay anak na ani Kyle Padron idi March 19 ni Scarlett Padron ang nag-birthday idi March 23. Kastamat ni Joel Padron idi March 21. Belated happy birthday pa kan ni Rohan Jade Gabuya idi March 17. Kan kablaawak mo ti bunsok ani Roby Jake Gabuya from Mama Cara Ann Gutierrez.
Ti family Tagle di Taquirino Isabela. Ami nagagayam ko. Dolores kan Pandaan family iti Dolores Quirino Isabela from Mar Tagle iti Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Shout out pa kan ni Rick Viernes iti Lapas Cabatuan Isabela, ni Brenilyn Carting iti Bugayong Binalunan Pangasinan, De La Cruz Piano Concordia kan Makasuddo family iti Cagayan Valley. Kastamat dananay kan tatay ko from Maricel Concordia. Shout out pa kada Ruth Chel Vlogs iti Hong Kong, Maria Cielo Padilla iti Hong Kong, ni Lori Manabat iti Dubai. Friends ko ada Jen Castillo, Mayora Rose Ann, Ken Rafanan kan Cabrales family iti Vigan City, Ilocos Sur from Emmy Rafanan. Kablao pa'y para ni Cheryl Bartolome iti Malaysia, kastamat ni Layad Ana Rose iti Hong Kong. Belated happy birthday kani ipag ko Maricel Medina from Castañeda, Floresma. Shout out pa kani Shayan Lin, ninang ko Zenaida Lampitok iti Viga ang ngadanan Isabela from JJ Lampitok. Kastamat ti Lampitok family kan Pilar family. Ninanay ko Merly Tomas iti Alicia Isabela from Charlene Tomas Manzano. Happy 5th month old Ira Faith Visitasyon. Tidakiwag kan Visitasyon family, especially Mama Marie kan Tatay Eduardo, kan Nanay Anastasia iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Kablaawan pa ni Francine Dayagon, Maricar Rogelio, Michael Bruce. Dagiti anak ko, da Don, Osel, Zernan, Rania, Apok ada Kyle, Kurt, Kits, Baby Arnan, Yael, kan Mori, di Takapalogan, Natividad, Pangasinan, from Geraldine Larroco. Makablaawan pa ni Reynaldo V. Paas and family, Ijay Muta, Casibo, Nueva Vizcaya, Orpia and Vadil family, Afante, Molina family, iti Kongkong, Casibo, Nueva Vizcaya, Daabalayan Ching Afante, iti Riyadh, Presi Peneranda, iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia, Maricel Bautista iti Qatar, from Mary Ann Orpia Paas iti Jizan, Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ricardo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Ricardo, ket iti agdama, adda kamin iti pamilyak ditoy New York. May saak lang agagangay a tao ditoy manang, ngem di tapagilyan, may saak a surgeon. Aklunak nga adon tinagbalin a pasyentek manang, ket amok a babaan iti tulong tinamarswa, ado dagiti nasilpuak ti biagda, babaan iti profesyon ko. Awan idi ti panggap ko nga agabroad manang, ngem adda may sa apagteng adimteng iti biagmi nga agasawa, nga isu ti makagapo, no apay nga adda kami itan ditoy. No anya day tamanang, isu ti kayat ko nga ibinglay, kadagiti naayat amang tartarabay, iti daytoy a programa. Kumusta anak tangay, Linda? Nakaturugan, nga masyanak kan kwa na Ricardo. Ha? Apay? Masansan nagsakit ti ulo na, kat no kas di asumro, uray laag tiritir iti sakit. Anya? Masyanak ka talaga kan kwa na, kasla siyak ti marigrigatan tunggal makitak ti langana. Panagkunak kat panawanan tapno tamingam ti anak ta. Ha? Pangaasim Ricardo, nakakaasin na talaga ni Junior. No siyak lamay sa, husto ti asawa iho. Nalaing ka, doktor. Katlinyam ti maipapan iti kas iti marikrik na itati apukok. Sikan ti mang taming kan kwa na.
Mama, Saan arumbang ama ialang-alang ti may papan iti sakit ti anak mo? Amum dayta. Di mo kuman itantan pa'y Ricardo. Amang anoan niya ti mapasamak ka ni Junior. sige mama. Aramidak dayta. Agyaman ak no kasta anak ko. Agyaman ak unay. Kumusta ti Riknam, anak? Mayatmat, mami. Anak, iti ka nito dumikarmanan ti panagsakit ti ulom. Ibagam ko maadagos ka ni mami, wen? Wen, mami. Oh, mami. Apay asad ka? Ha? Saan aron bang asad ka, mami? Masapol, kanayon ka ahapi. Kasta ti kanayon nga ibilbilin nyo kanyak kan ni daddy. Saan ka di? Ha? Oo, wen. Wen, anak ko. Masapol akanayon tayo anaragsak. Saan arumbang agliday tayo? Ngamin, awan tinasaya at apagbanagan ti tao, akanayon amalmalday. Apay adi ka pa'y lamaturog, Ricardo. Diyak ka mo, Linda. Di naksarungkaran ni Redap. Aktiv-tib bayo ak. Ricardo, Madanagan ak gapoy ti kasasad anak ta. Ngam nakarkaron ang madanagan ak. Gapo ta siya ka mismo ti mga eksamen kang kuana. anya ti kayat mo asawan? Madanagan na kita nyaman na maduktala ka sakit ti anak ta. Ricardo, Diyak ka mo na niya ti mariknak. No bilang ta. Tanya, Linda. Kasanon na maduktalak nga dagayam na dagsin na sakit ti anak ta. Agapuanan ti masansa na panagsakit ti ulo na. Ricardo, Dahil ti pagamamkak. Amangan no jak maaklon no bilang kasta ti maduktalak iti panang eksamen ko ni Junior. Iso jak makaid na Linda. Jak amo na anya ti rumbang na aramidak. may saak a professional. Nairuamak iti profession ko manang Emmy. Ngamjak amo ta idi ti anak kon ti eksaminan ken tamingak. Danag ken buteng ti ad-adda nga imapay ariknak. Aglalaok ti sumsumken iti panunot ko. Iso nga ad-addan ajak mapagsusurot ti rumbeng a panunutek. Nupay kasta, masapulat ta nga agbalinak a professional. Kat iti panang eksamen ko iti mismo nga anak ko. Nakumpirmar ko ti banag a pagdandanagak. Agsao ka, Ricardo. Anya tinaduktalam iti panang eksamen mo ka ni Junior. Ibagam ko makanyak, pangaasim. Linda, Pangaasim, Ricardo. Ibagam ko makanyak no anya tinaduktalam asakit ti anak ta.
apay amasansan ti panagsakit ti ulo na. Kat oray lang tiritir iti sakit. Adda, tumor iti ulo ti anak da. Anya? Kasta tinaduktalag. Kat, Anya? Ibagam kanyak. masapol nag-second opinion tayo. Amang ano nagbidutak lang. Ricardo. Kasaritak dagiti gagayim ko apadak na eksperto. Ag second opinion tayo. Kasta ti kasayaatan nga aramidan tayo ita, Linda. Lola, apay nga nga agkakapsutak. Junior, apuok. Sa anak amakay ayam, Lola. Nakapsutak. Kan awan ganas ko amangan. Apok, masapul amangan ka. Isa siguro nga agkakapsut ka ta saan ka amangmangan. Lola, Tingamin tao. No awan ipaunag na ataraon. Talaga nga agkakapsut. kasta ka di, Lola. Wan, Junior. Iso amasapul amangan ka, apok. Awan met ganas ko. Pilitem Ikagumaam tapno sumaranta ka manan, apok. Lola, Mabit lang taynak mga na iti kanam. Siya ka mismo timang subukan ka, apok. Anyang Ricardo, kumusta ti resulta ti panang eksamen dagiti pada mga eksperto iti anak ta? Ricardo, saan kumasan na ay ti isungbat mo kanyak? ayan ni Junior. Adan ije silid na. Matmaturugan. Di mikar ka di ti sakit na. Saan mat? Iso nga mo ka medyo nakaginawa ti anak ta. Kan ada itay dito ni mama. Iso tinangas asikaso kan ko ana. Pinakpakan na ni Junior. Nasayat nga rot no kasta. Anya nga Ricardo. Anya ti findings dagiti padam nga eksperto. Linda, saan ta kumapay pagsaritaan na ita? Kaya't ka makita ni Junior. Mabit lang ha. Diyos ko. Kaslawan kirit ko ang mga ibagay at asawa kiti kasasaad ni Junior. Sana sinsinan ti sitwasyon ti anak ko. Katkas kanyak. Madanagan mo't lang dagiti gagayim kong eksperto. May papanin ti kasasaad ni Junior. Ricardo, anak. Masapul nga ipudnom iti asawam ti may papan iti kasasaad ni Junior. Mama, kasladyak ka ba ilan? Nga masapul amaamuan na ti kasasaad ti anak yo. Saan aron ba nga ilimod mo ka ni Linda ti kasasaad ni Junior? Imbagak mo kan kuha na nga dato mo rito ulo ni Junior, Mama. Ngam di mo imbagakan ko, ana. Amabalin amapo kayo ti anak yo. Mama. Agpada kayo amasagnan iti kasasaad ti anak yo ni Linda, Ricardo. Iso saan aron ba nga ilimod mo kan kuha na ti pudno?
Jak kabailan nga ibaga ka ni Linda ti amin, mama. Ricardo, iho. Nagdagsanan ti barukong ko. Gapoy ti mapaspasamak ita anak mi. Nakarkaron na jak maibturan. No makitak ti reaksyon ni Linda apama na maamuan na ti amin. Jak kabailan, mama. Talaga nga ididamo, jak kabailan nga ipudno ken ni Linda, ama pukaw minti anak mi manang Emmy. Ngem gapo iti panagpakpakaasi na kanyak, kan gapo mutlaengen iti balakad ni mama, impudnok ken ni Linda no anya ti mapaspasamak. Uray lamabriat ti barukong ko ang nakakita iti panagan anugog ti asawak manang. Kas naganak, panggap mi nga aramidan ti amin para ka ni Junior. Napagnumuan mi pa yan nga agasawa, nga uray maibus ti amin apundar mi, basta mapaagasan mi ti anak mi. Ngambayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkaro met ako markaro ti sitwasyon na. Agingga, akinasarita na ni Linda. Anya ti kunam, Linda. Nalaing ka, surgeon. Profesyon mo ti agopera kadagiti kas iti anak ta. Pangaasim, Ricardo. Operaem ni Junior. Anya. Pangaasim ta silpom ti biag ti anak ta. Pangaasim ko ma. Linda. May sa ti findings mi kadagiti padak nga eksperto. Uray maopera ni Junior. Saan mo't lang nga masigurado na agbayag ti biyag? Diyos ko. Maibturam ka di akit kitaan niya agrigat pa iti anak ta, Linda. Diyak kaya tamatay ni Junior. Diyak ka bahala na mapukaw ti anak ta. Diyak ka bahala, Ricardo. Diyos ko. Unay inday ito ang makitkita ka lang nga dagita ginak. Madlaw na irot ti panangarakop ni Linda ita anak mi. Kabayatan ti panaturog ta. Iti kasta ang makitkitak alangan ni Linda ang mga arakop ita anak mi. Arig na di na kaya tapalubusan na pumanaw ni Junior. Anya, Diyos ko. Apay at ipay anak ko tinadaan itinakaro sa gubanit. Awan ti amo kabasol mi nga agasawa. Ngem apay at ipay anak mi. Tipay na sakit, Diyos ko. Kinabaala kasi nilpuan ti biyag ti daduma a pasyentek. Ngam apay nga awan na pulos ti maaramidak ita para iti anak mi. Apay.
Awan mo't siguro ti dakas na no padasam. Saan ka di, Ricardo? Mama, damagak man kada kayo. Maibturan nyo kada kitaan tinakarkaro pa nagrikat ni Junior. No bilang maopera ti ulo na. Kabailan nyo kada kitaan di pa nagbalin na nga inutil no bilang lahat. Ngam anak, adun dagiti inoperam. Nasayaat mo tinagbanagan saan ka di? Naidumduma ti kasasaad ni Junior nga anak ko, Mama. Saan nakas ka dagiti nagbalino na pasyente. Kan may sa isumot lang ti balakad dagiti padak nga eksperto iti kasya sakit. Mabit lang, Mama. Mapana kita ayang dagiti aginak. Ricardo, ti anak na, nagsalangay ngayon. Junior, Pangasip, Ricardo, ang tiglay ka kumahan niya kaya tamapukaw ni Junior. Pangasip na biyagam ti anak na, pangasip kumahan. Linda pangaasim. Agbalin ka kumanating. Pangaasim taklo ng daan. Saan ko kaya? Saan niya kaya sa mapukaw di anak? Saan? Dumgag ka kanyak. Kita anak, Linda. Kita anak. Linda, masapol nga aklunan ka di amin. Nalapit at talaga sana para kadata ni Junior. Sana rin ka sa lungasingan dati pagayatan tinabarswa. Isa pang nga si Linda. Agbalin ka kumanatim ka. Aklunan ta na lukayo ti Baruko. Tanay ka na pasama. Pag-aasim ko ba? Napalalo ti panagpalawag ko iti asawak. Tapno may pakaawat ko laeng kankwana ti puntok manang Emi. Nabayag santo na aklon mi nga agasawa ti nagbanagan ti anak mi. Kat aklonak nga aging ita, saan pa'y naglunit ti sugat nga intunda ti pannakapukaw ti anak mi kadagiti barukong mi. Dua atawan kalpasan ti ipupusay day di Junior, nag-migrate kami dito'y abroad, kat nagnaed kami dito'y. At damutan dua nga anak mi akasukat day di Junior, iso nga uray kaskasano, ininot amaliplipatan mi tinapasaran mi, idipimusay ti inauna nga anak mi. Nagbalin aliwliwami nga agasawa ti agdengeg kadagiti drama nga iloko kabayatan ti pandemya manang. Agingga ana ibaga kanyak ni Linda nga ipatulod mi ti pakasaritaan mi. Sapay ko mamanang tanakaibati ak iti inspirasyon ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Ricardo. Pagayam ko a Ricardo, umuna iti amin, makipagladingitak iti napasamak. Una yan nga agpaiso pagayam ko. Mariknak ti ladingit yung agasawa, gapo iti napasamak. Ngamaan niya nga rod,
Nalabit at talaga akas jay tinaiyurit agasat day di anakyo. Ngem dayawak ti kinatib karyo, taamok ken patsek nga itinagbaetan ti panagin nayatyo nga agasawa, agtaltalinaed ti panagtalek ken pamatiyo itinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tun, mapuna